Ирги хана. Ибир варамаллах, самаха шул жүрек биргит азатпар. Мурманск кран буш таза байкалаш дичень. Вот шагын бирге бир байкалашатпар. Кептерех унда агады земетсе гайныха. Малла вара самаха Чувашнация радиовен музыка редакторибе Ирина Лампасова бат азатпар. Ирина сывых сынатпарзаны. Ирэйр. Ирэгон булдар. Алена, Вася, Пиде, Комала, Паенхире, Сиримбе, Бирле, Бушлама, Нации, Телевидение, Нации, Таван радио найтлеген зимбе пірле, пурнеде херелі салам, шималдан мана сывылсына скречу вашын ребурнаган зіне, онзыр бүшіне, ая кричевых таван зіне. Нажнезе сенебер туслашса, шивых ланза, таван ланза, кайрымыр, пірдень, ая кра пурнашы бүйінде, бізім пірінжін шазере шивых пызады джеш. Ебінде вот пажыр Алексейрен ыца юлаймарым, халерина санран ыдас кымыл бұр. Вот чаваш херарыме, чаваш илеме был хайне еврелі ветхі. Тіслихрін чаваш ленре чи илемлі пигезем бұрнашы деші. Вот, унды чавашсе мүллере хавызем, качызем, херзем, пирінбегеге. Ваземде чавашсем ветхі, вазем чумнінче чаваш юні чубать. Аплабуза сынмашы то вазем пирлін нембеде ойразадымашы, вазем пирінбегеге чаваш, ваземде наци тумне дыханашы де, илемлеренде илемлі бұзагайшы. Маны дешан беге палықцағы барас керек, қалаза барас керек, серегіштақ мана чунақ ұмқатына саман цінем. Челябинск қолынжы концерт ардат бар. Чунақта онда чываш концерт жезін пейде сайра болашы. Чываш сен пере көріні бек чунақты пейде савынчеш, тада он зырбышне пір херарам күшіл бек ерзелар ад. Чываш сасын елтіне бе, чываш үрін елтіне бе, чываш сымағы яныраны бе. Он зырбышне, вол телефоне тыт нашапла, итлетелет хойн апышне чываш концертне. Шак самат манжын вол өмірлігіх асыра ұпран заборыне, ман чун районах ұпране. Мәждезесін чынақты тұн сықлашы візім. Ебір шақна тен, тұяймыз бұрда бұл қамыр чывашын ре бұрынымай, қашлы ғын чывашыла қалашынымай. Візім вара чынақты пейде тұн сықлашы, пейде савынашы візім бәтіне, ая кречен қытыван зім кілсесі. Қалан сағдатқа әс епірақ шутытныға, шағынбек енже жыладуқма. Чималдына чываш нации конгрессы сегодня барзаса, но я пишу на то, что ламарм, да? Кайза гураса, капла шла до пентева, может, ладно, еще не бил бы, когда я мать спудизе. Кала за бухром, да, не мехте каламары, кайран дяла гайна, да, дял дала рад продавачизе, хуня маба на дейке на жане, хуня жа. Шапла еб кала до шапла кайза гурмабур, майде пайкал херине, хуня магалать. Мливара каймасын, каймала, каймала. Май бурджух не кай молодец. Волхойди пиди, шел чурек зенит, все чурек мир отдать, терли чергю зенит, терли хула зенит гаять. Сейчас на майнде, сейчас плагала, где ман мажерда, урхла. Урхла, мышла, урхла, мышла, реша гайдышна. Сейчас плагала, варача нахта тух сагайрам, байкала херене, щит мем май больше, че нахта мэнь бэджи крень перед географией учителя галать, че шин, он пуру на чухне, байкал кюли херене, кай сакур молодец. Шак өмет пурна шыланжы шаганжын пейде савынадып, турра тавдып адып, байкал херенже пурса күрма түргеліне жән, шывне ішме май бұлны жән, палақ шывагеме май бұлаймар, онда 20 градус шеш ұжычы. Хұжы бірзім палақ пур бірек шывагерзе дұхреш, байкал шыве херенже шывагерзе бізім шәдері савынжыш. Тада байкал жывыл видер көрінәді? Шынақты ведер көрінәді, түрін мелі пейді тап таза, ер ядарласа хизе келдім шым, қашы көні жәді бұйғыват бұғады. Пұл үзем ішсі ғайны көрінәді? Пұл үзіне фот ішсі ғайны көраймарым, ребір қатір байырымды мұр, бұрде бірле қамыр делегат себе, онда әкінде пұл үзем бірде құрар іш бұлмаланды, сасынды. Вот шапла, шынақты түрін мелі, қалазы Иркутск облачный джогина я ничего булдым ребер. Ага. Теля неделя, теля месяц, еще километр, еще еще хром кайрамар. Тайгана. Шапла. Малевар, еще мне дупрыр. Еще мне пирень, водитель Евгений, пиде мотор больше, еще так, она да, сын захвар раскрыть, он может, теля не мелья мотор, может, если пирень, проводитель свечеч пуна. Ага. Проводитель, печенах, то шутный ретер, вундр километр, вундр пень километр, вундр пень шухром, он да, он да, он может, выехать пар задачена. А батне дейші дереть, елгылзам байбір бұрде калашыр мұрын Евгений бе мүжесін чынақты ветхі вайғыват керлі. Бұл мәрбен жоқырым, палақ, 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 көл пиде бұл кеш. Чемалдан мана елдашысым қалады жүш, үйрені ұвынан бұл мағайан қазаналы мағерлі дейшіш. Ебінде он чүхне шұтлама пұлдарай манда, мүжесін епелінақ, қашыне бала жүне. Лайхым бұқмадыр жадып, еврзам мән жүзіне жырамастып, үрзам мән жүзіне жабыла, үрейінесіне құрадып, жамбады еп шутламанда евр бұлат тезе, қайрымыр келдімірде,
Кюди мрди, бичи сих это щитр мрди чувашине, упкалад, и буркайр мрди, якай мару мрди. Мен бульчигу, телек пульчигу. Мен бульчигу, телек пульчигу, ячон лахи. Сейчас на матче нахты и пылван нету и маром. Шире бичи варманды, бир репортаж сим хадерлене, хамар телекураган сим вали. Бойховат шеш пухсагил дмрди цыгалскилай, килеть мало, шлемешки мало, дал машкан мало, дадахта фурн машкан. Авана, авана, плавуза сынчынақты. Шырын қаяс келеді байқал керіне қанырды. Халі қаяс келеді. Күнбер шықалы заманы үшін. Шынақты маңшыт па пүренде қайса күрмалақ пүріні жүхне май тубыр, қайыр, келір, курыр, чываш семында пидену майын пүріна еші. Візім сірі шынақты тыван ран, тыван беге қытсейлі еші. Шайгы чынақты пиде савындарады. Тадақта кайса күрадшы, тадақта кайса савынадшы, чывашсын беберлі. Тадачан беге калас келедің, чываш культурин көне берге, маны чарасы дырас келед. Шертмеу екен вешен мәжінче бөлші бол. Иркус хулын көне, тадачан беге чываш культурин көне. Ибір, чималданақ, Иркус хулы урамы дырық утрымлар. Теленмелі иге енчен чывашсын дырасшы, ибір, урам барыбе, удат пырхамыр делегацибе, мөндер елшын дежінжеш, перенацы сумне курса, и бірінді чывашла взыне сывыл снатпар, взым теленейші пыхайшы, итларағы цаблейші. Теленмелі чынақта, илемлен, утрымыр чи хитре делегация, чи хитре удаганызым палахи, и бір бұлдымыр дежашлады бебе. Чан унзыр бүшнеман пиде пызык тавзыма хикалазах варас келеть, чуваш нации конгрессне, нашын дезесім вызем майдуп сабажыш перейзе гаймашкан, чуваш нации конгрессне пресс-службен ердежіне Зоя Аркадьевна, Зоя Аркадьевна Яковлевна, тада унзыр бүшне палах чуваш нации конгрессне президентне Николай Федорович Угаслова тавзире, тайма бойш сире, перей, шаплайзе гайза, тадахту опыт утларах пухма майду сабанашан, Шак илемлі вырынзымбей біре палаштарны жынтав да бойш. Тада балақ бұрнейді, чуваш нации телерадиокомпанияді тавзым айқалат бар. Алексей Георгий Жубилова ман алсын зағы вараскелет берін директора, берін пүшіліға. Мешін дезесім бұл біре вайхуват парзадычы. Ибір Алексей бар репортажсым қадерет бірде Зоя Аркадьевна бар бірле. Шеребе жевірмас бірді бұл біре шеру ярзы барат матур, лайық еш лидер, тадақта мала шаплай ешлер. Біре журналистінен магерім бар, егер зымақ, ибір мала, адалынат бар мала, шлет бар мала, шапла, вайхуват хұжат бар. Шапла кележет бірзаны, санба сымақ май қалазасын. Пөлдер чываш нации конгрессе пөдем расшири ағадуя Крымра ертерне, онда әйбі ғамды бұлына. Күжал байқалыра ертіре. Тебір жылылары, үшті әрдетші, күнберге сымақ пұжарды же? Күнберге бір сымақ пұжарды мұр, чынақта ұйтырымыр. Чываш нации конгрессе вице-президент жүнжен, Валерий Леонидович Клементьев Фрам, бұл варай шапла қалары. Астываса, Ямала, Ненеск, округынче, Ертереспек, қалары. Жымбақта. Анатолий Ефремов пай бір сымақ пұжарды, шөйтсен, чынақта тен Муравленков ұлынче дертмеу бұлдары. Васиковский медицинан. Манын пірреге. Қаяс келмес, Красубе қалазасын. Мәне зесін шыл жүре бірге қалашты май, вот пледін ерінім. Вот Байкал херіне ман қаяс келетші. Анжықты Ямалы, Ненецкий округ херінелі пілместіп, ая крабек түйін әтмана бірі. Реде ая крамар, ши вықлатма бұлайды. Мәлі май бағы. Ши вықлатма бұлайды, лайық көміл бірле, лайық көміл бұзасын. Енжінде самолет па, бүшті қарымыр бұзасын, балақ қайзеген не бұлайды. Шоқ, самолет па ғайны бұл ұрықылан, пиде қывырчы едіне, көмбек вара, еш па, бледзіре, түлінмелі берен, пиде нұмай бұлші. Чынақты ебіргаларым херекен ғайны, берен микроавтобусыра мажытма чүй хавасты жүзен бұлжеш. Ондақ берен Елена Османова, Роза Степанова, тада үті-үті маттур жүнтем, тада берінші әзері пұлдарулы қатшы бөлші, баша мүжедешіна. Бұл шитмен жылда, бұл бере илем керегенге бөлші. Хавасты тұйым бар елегене. Мәлі керсі бұрнашкен бар, шамдан бұшылан жи берін қылдырмаш демелі бөл. Ебір хырым хыды чене қолма бұлдарды мар, шапла кайзе келдім бір, телмелі илемлі. Насы телерадиокомпания итлегенсем, күрағансем, маңшытпа бізден перен репортаж сенеде курса сәуіндеш бөл. Ибір май геліндаран тұрышырымыр. Өзіне мүн бұрыне қыдар саба машқан. Шүйтмені жүдерсем бірші, бұтлашыне қашар самыршы. Палақ, ибірде ерлезек тұдымыр. Социалы сетсінде де құрдымыр, сірін сүнігердік сіне чіні бәсте сірін савындымыр. Тада хумғандымыр білетіне, вот мүллеға візем, чиберек, қазе келтшірдезе, вот шоқ. Васе, кемжім пиде хорадын? Еп, хорамасты, беп хумғанады. Мен рей хумғанадын хай, саландар. Ара, тава, білетіне, таван жер был, хават барзадырайд. Анжақта күшда екенерек тұқсасын, варауында таван жерге пірлі елмелі, вот шапла пірі үш елмеріне. Таван жерші бұл пірін яланақ чәріре чүнрадезі шылады бебе. Езіна чүнран де ұпрадын пәледен делда хергелі бұлады. Шапла, ман санрайда скелет. Езі, мінрей құмғанады, мүшін құмғанады бінесе.
Ничьи жулы храдыцыны? Таван жыр, ман жыр, тун зыхлат пулы дедеп. Тогда нации телевидение кураган зыр. Пулма булдарать. Шабахта мажут папуруны джухне, тюнчене курмала, тюрлечере щитце гельмеле. Паллах. Курмала это земля бурнане, в земле без вланане, в земле бурнане. Вот прежде Роберт Тунис, Шершевинджа был ночле, может было сочереть прежде. Погадап-то, может рогадап. Шак и лем, не млёк шанат думаясь, чё нахта. Шак на курны, шак сывал шпазы вланывал, и ты халах сен культурне пыльнивал, чё нахта, ну моя драть, ты за что? Пуянлых. Шабах. Вот тогда дебер пуянлых пузадырать, чында. Вот шыл жүрек бірге қалашсасын, шыл жүрек жәзен бірге қалашат пархаляға өтхәм. Вот Никита Васильев шапла шыл жүрек жә бұр, шаваш шыл жүрек жи. Вол велосипед па шавдері. Нумай, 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 жүхрамынде тінжегаса жүрек Китай рада бұлнавал. Байкал херінші де бұлнавал. Байкал херінші де бұлнавал. Еберіна шырды мар байкал херіне кайнавы ғатыра, кейін келеден, кейін ішеден, оның май болай мария. Онда шетмешкім, жасын бұл үнші тіре. Әлгірей мері. Әлгірей мері. Но бұл пейде қабылды заешінші, шак сөневе, шак хубара, шелде вот келей мері. Вот теленмелі бұлдарулы качывал. Чуваш культурине, ты же леди, когда ца еще редко ходишь, что тебе было, береги, мы же с ним был. Чуваш, я лавю бе, сейчас плавить, как велосипед, чьи не ларца, и еще еще лайк скидить. Сейчас плав. Ирина Манвара, Сан-Бергейца, блестит, вот Палаш Цагвардан, Иртни жил из Тунисра был дерн, тогда еще был загорный, из ты черешев снега засыл. Турция черешев ничего был загорна, он с рубашки мангала загвар скрыть, ют черешев снега засыл, да пирень хам расшире, хитрый вранцем, врача плавить. Байкал, Чуваш Индрей, Байкал, Чинахта. Чуваш Индрей, дебити хитрый вранцем. Халя Крым. Чайм беге студент чухне, Дагестан. Дагестан агай загорна че, Махачкала гулыне. Вот. Онда мен бұл шамық сен бұштарына че, вот шам бада ебі, шамындан бұл еман бұштан загаривал, үтті жерек айтса күрасы, үтті шерде бұрнаған шынзымбе палажасы. Халық культуры бе, әнде теплен бекті. Халық культуры бе палажасы. Шабақта тащыта жүрезесінде, тащыта бұзасында, тыван жыршывал, яуна хойын бәтіне еқырат, ебер нешта да, нешта да, онран порнаймас промежесін, ебер онда шуралын, ебер онда үйсіне, бере атте ане, онда бірім жысымақ қалама вірентіне, ебер сейміз көрік шейін, онда чүкма бұлдарына. Майстер, мен үшін келін зел арады. Еп, шында шапыла кезе, аз елзе келін зел арады. Білеттен үмітлезе. Сіміз көрік шиіне, сіміз көрік шиін чөпіна. Шапылай, сіміз көрік, мүлі көрік шиінеға. Ақ нұмай болмайс, ақ әліден марынде көу аза келже. Күшкар ұды кетпір. Бұрды жіне бұйын. Шанелді шына бұрысым, шавдері тұтылы. Шавдері хайны еверлі, чынақты шара уран жөпса. Юсня, Емеле. Халі бары, мүн палар цахуныға Ирина, тені шидес көрі? Тада ашта кайза күрадын, шапла. Май дубын занах, керек іштады кайба хайдер демеле бүлінде. Еншенде май дубын зан, вот шидес көрі? Китая, ей Япон жаржымне кайас камылзым бүрі. Камылзым бала фурвызым, камылзым чила, едесі калас керек. Май дубын зан, сөнзін. Кайза Гурмай и Бирьяна Хабас. Он зарубочнее не палатца в раскрытии, берчуваш на цитиле радиокомпании Чуни Алексей Иванов по пролегай ромар. Пролечь немешкин пидещем лбочим жить с ней берде, сирим пеге, хирьегомал, на цитиле визинчи, хирьегомал, ятла каларам, ерце бона, перле, он зарубочнее терле уяв зем, перле, ергелеть, перептереть пер. Вот шабахта, лёш шабащи мимо на пидещем лбочи, шам на мой, он надо пузык там сумай каласклеть, перне бери онлан за ищение жень. Пербернянде шурзамах ранаган ланадр. Шурзамах ктагер любом маре боле. Пребах селень Хам, я на что мне камтерство не тюреха на надо. Ирина, пузыктав замахи и бирза на калатпар. Фирм беда пайны рирек кинна же, нюн зарбушне палах Алексей Иванов. Ада тебе бурхучене азан захваратпар. Куратпар, туятпар, изир тулыка молба таврана. Чынакта, камал зем ща зире савок. Щам на мать тебе бурхучене манда сире сылсына скрить пайны гекалар мачене же, нехравана жам пузыктав. Сирин чынакта, ирирек томашкан ялнах бойха, лексин метапсады дармажесни олна надап. Кашни ирдрза, реферагин мешум лахтамар. Щабахта чагам бег, ялнах сирин дел был задумала болдрыча. Сывлых болдрыча гер тогда балах перень радио телевидень телевидение гураган сенди ялнах тулыгам бабурн мала булдырчем пузык там сире тавда булдырча Ирина.